Maya pagat panapon po. At yuta na po king kalimangal doon yung kikatamong nobena. Parangal king kikatamang patulunan Santa Monica. Talagang tao po. Indong mataminto king Diyos, king suwala na may kiramdam ka. Asawang ulira na lang kawamis, at indong ulira na lang kaparis. O patulunan min Santa Monica, lapit mo kay king ginunsala, asalan kapanayan ni. Balik lang di nga Krismi, o pasintan ning Santa Monica, ituro mo king ikaing apusan, ipanalangin mo kesana, o inuming Santa Monica. Halupanan sang San Agustin, hindi lang mo keng anting anak mo, king kayapan mo keng anianan, king lupa ng Diyos mo kay tangan. O patulunan min Santa Monica, ilapit mo kay king ginunisala, kasalan kapanayan ni, balikdan ni nga Krismi. Pasintan ning Santa Monica, ituro mo keng ikaing apusan, ipanalangin mo kesana, o inuming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, di naman niya sunod kiramdam ka, kapas nawang kaya ng binyena, insinta sa mi babat kinawa ka na. O patulunan ni Santa Monica, ilapit mo kay king ginunisala, asalan kapanayan ni, balikdan di nga Krismi. O pasintan ning Santa Monica, ituro mo keng ikaing apusan, ipanalangin mo kesana, o inuming Santa Monica. Ikang pintakasining Balen, Meksikong karatunan ni, kapayapanangan sa'y magari, pamikalugot naman sa parati. O patulunan ng Santa Monica, ilapit mo kay king ginunisala, asalan kapanayan ni, balikdan ni nga Krismi. O pasintan ning Santa Monica, ituro mo keng ikaing apusan, ipanalangin mo kesana, o inuming Santa Monica. Ipanalangin mo kesana, o inuming Santa Siklod, tamo po. Ginoo, busan mawari po din labi ko. O Diyos ko, sumawab ka po kako. Ligaya king ipa at king anak at king banal ay Espiritu. Pamanisi, itamangan po. Ginoo kong Heso Kristo, Diyos ning kayapan, ipaning pakalulu at ginuning sablang tula, ikapung sa salpantayanan ko, king mabilog kong puso,
ika pong panaligan ko, at paninasan king sablang panganib at kalipitan ko. At ika naman po ing palsintan ko, ketang hanggang agyunan ning pakakalulong lelangan mo. Anti mo po akong esukat marap, king kakamal-kamalan mong katasan. Uli ni dakal kong kaslanan, ama kasumami karing mal amata mo. Makasakap ko po karing mal abitis mo. Ani ko pong sisising manyawat pakalulo, apong patawad king sabla kong kasalanan. Uling balo ko pong matalastas, king ika po kapilan man, may sakwil ing pusong sisisi at magpakumbaba. At uling balo ko naman, ping ika po king pamaminatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulong makasalanan, mga intuliran. Uli na yung kailan danlob at kapaliwasan. Anti mo ing pamagkalam mo kang Patricio at Agustin, ay asawat anak ng Santa Monica, alang-alang king masapsab akay dunanak ko. At alang-alang naman king dakal aluwang bibu na king ulira. Magdalita ka po, Jesus aginuko, pagkalam mo sapo ka ko, ing patawad ning sabla kong kasalanan. At yaduan ko kaya ka kaniting nobena, king kapamamilatana ning indukong Santa Monicang pagsantungan ko. Ampot ing sabla kong kabalatungan at kasalanan amilabas, king maragul akabanlub, panyawad kong ang tawad kaya ka. At nga ko king sisisyan kong minsan, at makalilibo ing pamikasala ko kaya ka. At tatanto kong matibe, namiyuman mikasala, king kasopa na ning kaya kang malagrasya. Pagkalam mo sapo ka ko, ipamagparating susuyo kaya ka, ang gaking kamatayan ko, ing pamakikasi kaya ka, at malmong grasya. Akal mandakang akit, apong nabangnan, kayan king ligaya. Kaya bening Joseph pat Espiritu, mangga king alananga, yanasa. Panalangin king Aldo kang Santa Monica, itamangan po. Maligayang patulunan ding Indu, o Santa Monica ang asawa ng Patricio, at Indu ning emunanon doktor, at ipanin Santa Iglesia ng San Agustin. Ining mayumuming pa magdebosyon, daraon ko keka iting nobenaryo. Uli ning pamaninasami, king masikanan mong pamaminatan, arapan ng ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, ang pompenganak aming waglit, uli ning kasalanan, abinarang kalulungkot, ting pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. O maligayang Santa, ampot ika po balo mong penibalan, impi bale-bale mo, at katubale po, king ikalaro mong pamanyapot king kabanalan. At ayaw muyit mo naman ing sinta ng Patrisyong, sadyang palpimwa king ganakamo, kamunlub at kapibabatan. At iagustin naman, apan ako miya naman alub king lugod mo, pamanalangin, luwat, pamagpenitensya. Inyasat ping mo lalande, ding meto balayan, impi bale-bale mo, uli ning karatunan at pamiyaga-agayo, at uli na naman ning masampot mong pamanaral, karing katubale mo. Magdatayla ka, malugod ming Indu, balitan mo naman sa ding pi bale-balemi, at katubale, banakemo mong dumaton at mikakasundo, at esa ngayon may human itang karatunan, ang masakit ng penabilin kaya kata ng ginutang Heso Kristo. Yapin itang karatunan, apepakit mo kaya kami, king pibale-bale mo. Panyawad mo kesa, ketang ganakang bininyagan, abinaming kaministilan king BAT. Kanitang pamagpenitensya, at pamibabatang makayama kang Jesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale. At lalong-lalo na, kanitang pamanaral karing anak,
Ayanti kay mga latilapat malalagwalang amuyutan, inyapin mo ang demonyo, pisisaki tanong siran. Dabdan mo sapo, king ela mauwili, king kaparangalan akapad lang bina ning kenakan. Nune mielasa king akalarong takot king Diyos, apani batanin tunay kabyasnan. Banting mo paya king pangabiyaming mikakasundo, at misasanlog keti, apalaran ming miyabi-abi mo naman kayang banwo, anti mo ing pamiyabi-abi yung ini, iko ning asawa mo at anak, at kanita itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alanangga, yanasa. Panalangin king Kalimang Aldo. Kapibabatan ng Santa Monica. Itamangan po. Maligayang Indo at santungan ming Santa Monica, uli na wari po nitang kapibabatan mong alang sumbat-sumbat, inyang piyakwan mo ing kabugnutan, kapalpimuan at karinatan ning asawa mong ipatrisyo, at inyang akit na kang maraton alub, at bulad-bulad king sablang kasakitan, ade patana keko, banasang ayaligwat ing karatunan ng isip mo, mi bule-bule yang manene, akilala na ing kasalpantayanan ding bininyagan, inawad na king grasya ning Santo Bautismo, at pepabinyagyapin, paghamuamo mi po keko, king panyawad mo kesa akin Diyos, kaniting masampat akabanalan, abinang kaministeran kaya kami, king BIT, baming api ako ing katalabiran at kasungitan ning parang tao, at anabang nan misa iyanggang kasakitan amiras keke king BIT, magdalita ka sa indong malugod, pakirasan mo sa keke ing grasyang itinan, pati na inyadon mi kaya ka kaniting nobena, nung makaligaya king Diyos, at makakaip naman kaya kami, yanasa. King katahimikan sa bilantala ng grasyang buritang nabangnan, king pamamilitan ng panalangin ng Santa Monica. Ipami at sabanwo, misambani lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan ilob mo, kete solip antibanwo. Bapong Maria, mipno kaking grasya, inginuwat tsukeko, Wan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Linggo ng Diyos, ipanalangin mo yung makasalanan, ngayon at kinoras ni kamatayan ni Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. At mo sa sadya na tayo, at pagmulan ngayon, at kapinan mo pagkamulan at bukas. Ipami at sabanwo, misambani lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan ilob mo, kete sulip antibanwa. Bapong Maria, mipno kaking grasya, inginuwat tsukeko. Wan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Linggo ng Diyos, ipanalangin mo yung makasalanan, ngayon at kinoras ni kamatayan ni Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Ipami at sabanwo, bisambani lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan ilob mo, kete sulip antibanwa.
Bapong Maria, mipno kaking grasya, inginuwat ka. Nuon ka karing sablang babay, at munya pa naman, imbungan na ningat san mo, Jesus. Santa Maria, Nindulin Diyos, ipanalangin kayo makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Mansimoy sa dyaran ni kaya matong kamunan, ngayon at kapilan man magkabang kingala na ang gayanan. Panalangin ang kapupusan king Aldo. Itangan po. O mapamakalulong Diyos, tulara ding malungkot at beding manaligkya ka. Ampot king pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman indakal alwa ng Santa Monica, king pamibalik loob ning anak ng San Agustin. Pagkalam mo sapo kaya kami, uli ning pamamilatanda ilang adwa, king tangisa minamansa ing kekeng kasalanan, at apakirasa minamansa ing patawad, uli ning malagrasya mo, uli ning ginuming Jesucristong anak mo, kambe mong mubibi at manibala, apo ang Espiritu Santo, yanasa. Talakad tapo. At kitang anak ka pa, kamanalang tehintun mo na, mengilag ka pinglilisya, ketaking talad wa makasira, ikaing uliranda, linganak king kaya sa landa, panalangin mo kesa inuming Santa Monica, panalangin mo kesa inuming Santa Monica, inyang medalaga na ka, kaingatan digdag mo pa, mainhin matimtiman ka, at mapamintong alang ka para, alang magmulala, tingasal tutong mapala, panalangin mo kesa inuming Santa Monica, panalangin mo kesa inuming Santa Monica, alayo man kitang lugmo, pamakyasawa tinggap mo, bangis ning asawa mo, ibabata at tinggap mo, King Diyos yayaus mepa, banyaing kilalanan na, panalangin mo kesa inuming Santa Monica, panalangin mo kesa inuming Santa Monica, anak mong Agustin, King Diyos nilapit nyari, bandyen ang alarin, at King Iglesia sumuyuyari, sakripisyong alang kapara, para kaya binaon mo yan, panalangin mo kesa inuming Santa Monica, panalangin mo
Kinaguningin pa ang puaning anak, ang puaning banal na Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang bengi po kaya katamongan, ngeni po at syuta na king kalimang aldo ning novena parangan, para king kaya katamong patulunan, Santa Monica. Kambeda po rin kaya katamong sariling kapagnasan, kaniting misa, iabetala po rin makatuking panalangin, kapagnasan at kayadwangan, daring makatuking offerers. Dempong kaya katamong offerers kaniting aldo, manibatan lapuking barangay Balas, kaya bering karelang Chapel Pastoral Council, Barangay San Antonio, kaya bepuring karelang Chapel Pastoral Council, Senior Choir, Ladies of Charity, para po karing kaya katamong lay sponsors, Engineer Jerry Vino, Engineer Antonio Mercado, Mr. Tarkin, and Mrs. Remedios Basa, Mr. and Mrs. Joel Acanlale, Mr. and Mrs. Lamberto Santos, Mr. and Mrs. Policarpio Permejo, Mrs. Loretta Perez, Sister Irene Ginto and family, Sister Beth Tiglao, Sister Ellen Kiambao, Sister Remedios Canda, Brother Roberto and Sister Irene Capulong, Brother Joel and Sister Marylee Manalang, Sister Esper Sibo, Sister Emmy Malyari, Brother Teddy and Sister Alma Paras, Sister Emmy Gutierrez, para po karing kaya katamong mass intentions, pasalamat ng Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon and Jet Manalang, Joe and Rose Tolentino and family, Joey and Nor Turla and family, Hector and Mirna Quizon and family, Ryan and Sel Martinez and family, Villamor and Rizalina Tolentino, Mr. and Mrs. Pining Pilao Urbano, Eduardo and Beneriza Manarang and family, para puking Aldorang Kebaitan, the Encarnacion Cortez, Dr. Nathalie Rivera, Ellen Kiambao, para King Health and Safety na pong Glenn Hila, special intention ng Dietz and Lita David and family, Maria Lourdes Tapnio, Arcel Borja, Father Adrian Paule, para King Guidance and Protection ng Gilbert and Mones Sanchez, para King Speedy Recovery ng Angel Fajardo, Angelina Lising, Monica De Leon, John Richelieu Kakapit, Rex Urbano, Jillian Velasco, Remedy Mateo, para King Caladwaderis Domingo Sr., Lizelle, Erlinda, Domingo Jr., Allen, Fortunato, Asteria, Lita, Alex, Julia, Adriano, Nida, Samuel, Kirby Hendricks, Remedios, Consolacion, Ruel, Pepito, Perla, Policarpio, Dolores, Marilu Dolores, Presi, Ruben, Arnold, Joseph, Maria, at Giancarlo, at Dingsad Blanca Ladua, King Purgatorio. Ingkay katamo pong kapag masusyan, kaniting misa, panimunane po ng kay katamong bisitang pari, Ireverendo Padre Jasper Lawrence C. Sanita, Parochial Vicar ng Holy Rosary, Parish Angeles City, at Vice Chancellor ng Archdiocese of San Fernando. Talakad tamo po at makyabe, King Dalit. Mapamintu King Diyos, King suwala na may kiramdam ka, at sawang ulira na lang kawangis, at indung ulira na lang kaparis.
patulunan ni Santa Monica, lapit mo kay tingginunin sala, pasalan kapanayan ni, balik danding aklismi. O pasintang ni Santa Monica, ituro mo kay ikaing apusan, ipanalangin mo kesan, o inuming Santa Monica. Kalupa ng San Agustin, ibilang mo kay nganting anak mo, ikayapan mo kay nganiyanan, king lupa ng Diyos mo kay tangan. O patulunan ni Santa Monica, ilapit mo kay tingginunin sala, patsalan kapanayan ni, balik danding aklismi. O alsintan ni Santa Monica, ituro mo kay ikaing apusan, ipanalangin mo kesana, o inuming Santa Monica. Ikang minausting Bari Maria, king malausok na kiramdam ka, kapaslawan kay kayang binyena, insan ni babating awakana. O patulunan ni Santa Monica, itakit mo kay tingginunin sala, patsalan kapanayan ni, balik danding aklismi. O alsintan ni Santa Monica, ituro mo kay ikaing apusan, ipanalangin mo kesana, o inuming Santa Monica. Ikang pintakasining Baleng, Meksikong karatunan ni, napayapan ang ansay magari, sa parati. O patulunan ng Santa Monica, lapit mo kay tingginunin sala, patsalan kapanayan ni, balik danding aklismi. O alsintan ni Santa Monica, ituro mo kay ikaing apusan, ipanalangin mo kesana, o inuming Santa Monica. Ipanalangin mo kesana, o inuming Santa Anting meto nga pamilya, makatipon tangeni. Kilagyan ng ipa, ampo ning anak, ampo ning banal na espiritu. Amen. Ing ginuman tabay kaya kayo, At kaya maya pabengi po kaluguran kong kapatat. Makatipon tamo po ngeni ban munye kapurian, ampong kapasalamatan king Diyos, at ing pamadsadya tamo, para king ka-fiesta ning kaya katamong kaluguran na patulunan, Iapong Santa Monica, kaniti mo na mangaldo, ing Santa Iglesia, ing banal na kapulungan, pagmasusyane, ing pangarena, ning Nuan a Virgen Maria. Bata mong maging karapat-dapat, magmasusi kareting banal na misteryo, sumisita mo at painggulod, karing kaya katamong kasalanan, manigapuking lugod, ampong pakalulo ng Diyos. Iyagkas tayo po ngening miyag na nagnan ing kapanisyan, magkumpisal ko. May panituto, at kaya kayong kapatid, uling may kasala kong bina,
kingisip amano at dapat, at mayalawang kapulanan. Ulinite, panagapuko ka Santa Maria ang Kapilan Mambirhen, karing sa Blangangel Apon Santo, at kay kayo kapatid, ipanalangin niyo po king Diyos sa ginutamo. In Diyos sa mayupayan tutu, pakalulwa na katamo, at kimpang apatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, ang gaking biye alananga. Pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginoo, pakaluluan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, binyeme ke kami, inginduning ke kang anak, ban maging reyna at indumi. Kapamilatan din kayang panalangin, makapakirake ke sana, king ligaya rin ke kang anak, king kayarian ka rin banwa. Itiadwan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, amabibiyem po mag-ari kambemo, at ning banal Espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ikot. Kinlibro ng Propeta Isayas. Kanitang misa na panahon, may mga pakarinelo rin tribu ng Zebulun at Neptali. Dapat magdalayan dangalan, ing daratang nga panahon para karelo. Malibat king Mediteraneo, papunta king Danias lagan. Karing lugar, at sulipat ning Jordan, pati na king Galilea mismo, apanok na hangando ring dayuan.
May nakit lang sulong maragul, ting taong linakad kin dalumdum. Menok lang ang loking karinaning dalumdum. Dapat ngeni, insala, saslagyo karelangan. Maragul at tula, imbiye mo karela o gino. Meging maligaya imbiyero, king uli mo. Matulalo, king maipadepat mo karelo. Anti mo intula da rin tao. Neng titipunan do, impupuldo. O neng tinarakayan do, impibandyan, ay asam-sam do. Uling impawod king batal do, kay kayang leko. At pati na intambayok, karing-karelang pago. Ikaw o Ginoo, ing sinambot king bansa, amen alibusta at migsamantalo, karing kekang memalen. Simbot mo lo, anti mo yung pamanyambot mo, karing sundalos ting midyan, kanitang milabas sa panahon. Ding botas na rin sasagupang kawal, at ing uniforme ramengas ng daya, ing api yang tumampus karelo. Uling ing anak mi bayityo para kay katamo, ing metong ay anak lalaki, mi abiya kay katamo, at yo ing maging pamuntok tamo, mayawis siyang makapagmulalang talawsok, mayupayang Diyos, alangangang igpa, prinsipi ng kapayapan. Amano ng Ginoo. Makiramdam ko, babaeng maging reyno, tingiran mo nga kung amano. Makiramdam ko, babaeng maging reyno, tingiran mo ka kung amano. Kay kang kamag-anak at kabalin, kay kalang ang kalingban. Bustan ing legon muntagle yang pagnasaning ari, yo ing ginumo, inya pamintuan me. Ing prinsesa ang king palasyo manok nangan, alayang kaparo king kayang leguan. Ing imala ng susulod, gawa king gintong sinulad. King malago ng susulod ay malan, makayandering ari tayran, alalayan dering kayang damas, amirap mo naman king aring marangal. Miras na king tula at saya, at delano king palasyo ning ari. Ikaw o ari, ni kamarakal kang anak alalaki. Banbaging pipumpunan mo, manalili at karing ari. Gawan mo lang mamantukan, at miral king meto ketawan. Nuan ka o Birhen Maria, uling paniwalan mo, king ing balita na kay kaning Ginoo, mi paltutu. Ing ginuman tabay ake kayo, At kay kang
pamamasa king mayap a balita, agpangkang San Lucas. Inyang kanam na ng bulan, Elizabeth, tinubod nin Diyos ing Anghel Gabriel, karin Nazaret, ing metong karing balen ning Galilea. At inyang balita para king metong a babaeng, makapangakong kasal, king metong a lalaking, milagyuan Jose, ay ba't king lahi ng aring David. Maria, ing lagyuning babae, di natang yakeng anghel at ngana, bapo mitmukang grasya, ing Ginu at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay, tutuyang melingas nga salub, Maria, uliniting amanong sinabi na ning anghel, at isip-isipa na nung nanoing kabaldugan na niti. Nga na kaya ning anghel, Maria, eka mitatakutan, uling meging malam yelub kay Diyos. Milamnan ka, at bayit me ing metong nakalalaki, at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangalya, at mayaw siyang anak ning kakatas-katasan na Diyos. Gawa ning ari ning Ginong Diyos, antimoy David, apipumpunana. Yay maging ari daring anak ng Jacob, king sablang panahon, ating kayariana, mapupus kapilanman. Nga nang sinabing Maria king anghel, makananong mapalyari ti kabang ako, dalaga ko. Pekibat ning anghel, datang yakeka ing Espiritu Santo, ating upaya ning Diyos, lilunga na ka. Uli na niti, mayaw siyang anak ning Diyos, ing banalami bayit keka. Lawan may Elizabeth, akamag-anak mo, sasabihan daring tao, king ene manganak, dapot ngeni, kanam na na, agyamang matwane, uling alang bage, aena, apapalyarian ning Diyos. Alipa na ko ning Ginu, nga ng Maria, marapat sa kanako, antimo ing sinabi mo, at likwane ning anghel. Kaluguran kong kapatad, ing mayap ng balita ning Ginu. Kapurihan keko, Kristo. Pasibayo po, mayap bengi kay katamungan. Kindly greet each other a blessed evening. Nung nga papansinan niyo po, deng Filipino, mahilig lang gumamit panokdol. Ngara po king Filipino. King English, deng panokdol, ilapin deng superlatives. We don't settle for the bare minimum, for we usually aim for a certain elevation and heights. Among nano po yung burimong sabyan. Makanya niya po kasimpli. Mahilig tamo pong mabibili o gagamit peka, either positively, peka malago, peka masipag, o kaya naman negatively, peka sutil, peka mayna. Ewari po agyang kareng simpleng sitwasyon, maborita mong mga bit best. Nung ikwa itang best in class, o kaya best in conduct, king klase, kami gagana ka. Atin ka pang chance manikwa, best in uniform. Karing beauty pageant,
nung atin miscongeniality, aba, kapay daig, atin mo naman miskrim silk, itang peka masanting buwak nepo. We love as a people and as a nation superlatives. We don't settle for the bare minimum. We aim for a certain elevation or heights, even for the simplest and the most trivial of things. Anyapin po, sasayata mo puso, lalo na po tang ing may parangalan, ilapin detang mababa kabilian. Kapag nanalo sa talent show, ay yung laki sa hirap. Kapag yung valedictorian sa klase, ay yung working student. Kapag ang naging matagumpay, ay yung totoong walang-wala. From a lowly place, one is elevated to a place of high honor. From being unheard, one becomes a significant voice. From being empty, one becomes so full to the brim. My dear friends, today we, the Church, celebrates the queenship of the Blessed Virgin Mary. Kapamilataning pangadala na Banwang Maria at ngeniing pangakorona na antimong reyna ning banwa ang ponyato, masalang paganaka at pawagay tike katamo, na etamo kabud memalen ning yato, nune memalen na katamo naman ning banwa. We are not just citizens of the earth, but ultimately, we are citizens bound to heaven. Ang langit ang ating tahanan. Ang langit po ang ating hantungan. Ing indung birhen, ing kekatamong malarena, iya ing kekatamong piyalimbawanan at inspirasyon na ing kekatamong tunay parasan, ing tunay tamong kapasidad at ing tunay tamong pibale-bale ang timong tao, alangaliwa po, nune ing banwa. Moreover, Mary's queenship does not come from a place of self-entitlement. Aliya po itang bala mo, I deserve this, etc., etc. Ako'y imaning Kristo, anya dapat makanyan. Ali po, nibatan ketang posisyong matas o mapagmatas. Nune, manibatan niya ketang maluka, ketang mababa, ketang pakumbaba. At uli na nita, karin niya mitatas, karina akamtan ing pekarurok ning biye karin banwa. It was Mary, the humble and faithful handmaid, the trusting and the obedient disciple that offered God to be always at His command and disposal. Ewari po king Ebanghelyo tamong eni, dimdam tayo Mariang sinabing, I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word. Alipa na ako ning Ginoo, maliyari kabud ka na ako, ing sinabi mo. Mary opened her heart to a superlative that made her reach far greater heights. Impe karurok at ang gana ning pangataw, binuklat ne king puso na. Ang panukdol
ng kung papaano ang tunay talagang magpakatao. Jesus Christ, ing anak na. Ikit ng Maria, King Ingbie, eya makakahun, ketang anggana mo keni. Nune ikit na, nung anggaya no ka rin pala itimabot. Mabot ya pala banwa. Pauli na iti, ning makabuklat ng puso, king plano nin Diyos. Pauli iti, ning makatahid ng puso, king anak ng Yesus. Kaluguran kong kapatid, maralas po kasi, didenan tamong limitasyon ing pangatao tamo. We see reality only in a limited point of view. Hanggang dito ka na lang. Nakabakod, nakasara, nakakandado. Kakahuntaying sarili tamong kening tao tamo mo. Tao lamang. Ewari po, patse di napat namong kamalian, nano po yung paneta mo pong sasabihan o alibay. Pasensya na po, ako'y tao lang. Tutupo, tao tamo, may na, matbud, ambong magkulang. Pero aliway ti, ing kasukdulan tamo, antimong tao. Uling tao tamo, makabuklat panepala, ing posibilidad na atanggap taya ing alanganga. Ing akamit, ing banwa, kalupa ning indong Virhen Maria, ang eni reyna tamungan. Tutu tao tamong dakal kakulangan. Dapat, pauli ng Maria, pauli namo naman ning kaya katamong patulunan, iyapong munik, ikita mo na yung tao, agyo ng miras, at tanggapan ing ligaya banwa. The Queenship of Mary shows us the superlative meant for us, the height that we ought to reach if we just walk humbly with God. Ingindong Birhen, iyapong manik, balo dayti king pusuda. At balo yu po nung nanoy akam tanda, they gain heaven. Nakamtan nilang langit. Nung iti tutukarela, king kaya katamong panalangin, maging tutumo naman iti kaya katamongan. Apong Santa Monica, ipanalangin mo kami. O indong Virhen Maria, Reyna ning banwa, amponing yato, ipanalangin mo kami. Amen. Talakad tapo. Manalangin taking Diyos sa ipata mo, amidalaking Birhen Maria, katawan at kaladwa, king ningning ning kayang kayarian. Balikda na katasana, itang malukang anak ng Eva, at atangis ketiking kari naning luwa. Nya nga tamong manalangin, Gino, pakiramdaman mo'y panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo'y panalangin mi. Para king Santa Iglesia at dingkeyang pamuntok, kalupa ning Birhen Maria, manatili asanang mapakumbaba at mapamintuking Diyos, maging imakulada ning esposang Kristo, king ningning ning banwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo'y panalangin mi. Para ka rin kaya katang pamuntok laiko, at alastas dasana, king ing Diyos, parangalan no ring mapakumbaba, dapat lilibakan no ring mapagmatas, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo'y panalangin mi.
Para ka ring sablang babay, king mabilog ayato. Abaluro, sana king iba't king Birhen Maria, nung makananong maging mahinhin at malinis, ban ataguyod doring lalaking misane king kayapan, imbes na managyag king kaibugan at tukso, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo panalangin mi. Para ka rin kekatang sarili, parati tasan ng mikatapat at kabilugan a pusong debosyon kang Maria. Emo kapamilatan ding amano, nune babo ning sabla, king pamanuki karingkeyang alimbawa, kapamilatan ning pamanupad king kaburian ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwanta mo po ing sarili tang kapagnasan. Ginon Diyos, ing kekang grasya, may munga ka ring pagmulala na bagay-bagay king Birhen Maria. Uling tapat ya king mami bule-bule, king kekang amano, at king pamanupad king banal mong kaburian. Turo mo keng makitulad kaya, banketa, kambena, maliyari keng miras, king ligaya banwa, kapamilatan ng Kristong ginumi.
gapon pagdating gamat mi, kekangeni ilang yakang mi, pamamanibat panwa, kekalang gawan. La la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Manalangin kayo patad, baning kaya katamong daon matanggap ya, harapanin Diyos, ipang lubos mayupaya. Kapasan ng linuit ng daon karinggamat mo, kay kapurit kaligaya ng kayan lagyo, kay kakatamoy ka sa plana, kay mabilog ng Santa Iglesia. Hoy pamimiglalang, ngeni pagmasusyan ming piyesta, ning Birhen Maria, daraon milareting ayin mit panalangin, mananasanang i Kristo, ami daon kingkeyang sarili. Anting metong aganap pa sakripisyo, idalaning mabilog a ketawan, king kapayapan at lugod ning kekang kayarian, anong nuya mabibiet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing ginuman tabe a kekayo, iyat nayo ring pusoyo, pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati, numan karino'y pa, Diyos king alananga at lubos mayupaya, kabang parangalan miyang nuwan na Virhen Maria, mapalad yan dili ka ring sablang babae, ing malabirhen, akekang piniling maging induning buntom mong anak, king kayupayaning banal espiritu. Ing Birhen Maria, meging tunay ng indu, ning kekang anak, abet, na antimong sala ning meto yato. Ulinita, kambering sablang koreng hel karin banwa, darilit ming kekang ligaya, layon makyabe ang langtuk ng babye kapurian keka, at ngamingang kakanta. Tunay kapin banalay pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa areting ayin king spiritu mo, ban para kaya kami maliyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayami daon kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape, pepa salamat yakeka.
pirasonet binyene karingkeyang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti ang kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinwaning kalis. Pasibayang pepasalamat keka. At binyaning kalis karingkeyang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan minumko kaniti. Iti ang kalis ning kanakundaya. Hindayon ning bayo at alananggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Banketa, mi patawaran laring kasalanan. Daptan niya iti antimong kapigaga na kanyo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mo ipa, ing kamatayan pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon mi kaya ting tinapen ng biye, at ing kalis ng kaligtasan. Lain min pasalamatan keka, ing pepaliarian mo kami matampang talakad arapan mo, ampon sumuyo keka. Mapakumba maming pagamwa mo, king ikam yan sana mi sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan may pa ing banal kapulungan mong makalaganap king meto yato. Baan mi ganap yaking lugod, kambenang Francisco, ake kaming Papa, at i Florentino, ake kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at maninayang sublimye, at ding sablang meyang unabye. Tanggapan mo sana kay maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiyela na angga, ban kayabe ng Maria, imbirhenin dunin Diyos, kayabe ng San Jose, maligay ng esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang banal, lalong-lalo na San Agustin at Santa Monica, at inupad king malmong kaburian, kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, poporian dakat parangalan, manggaman king alananga. Anting meto nga pamilya, api tipon ning lugod ning Diyos. Manalangin tamo king ipatamong at syubanwa.
Ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, King Aldoneni. At ipatawad mo ke kami, King Salami Kepa. Anting pamamata, wag mi, karing mi kasalang ke kami, emuke ikay saud kintukso, nunay gawos kimaro. Ikabos mo kami, o ginuking sablamarok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, baan king kasopan ning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kekain ka, aking kayubayan, ating ligaya, magdaman, O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kaya ka apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasal pantayanan ni kaya kang banala kapulungan, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alananga, Amen. ing kapayapan ing ginuman tabaya sa kapilanman kaya kayo. at kekang timurin. Ngayon po malugod ang pagkaloob, kimbalang metong, ing waga, ning kapayapan. Cordero ring Diyos sa nilalako, ing kasalanan ing yato, makaluluan mo kami. Cordero ring Diyos sa nilalako, ing kasalanan ing yato, makaluluan mo kami. Cordero ring Diyos sa nilalako, ing kasalanan ing yato, ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, ing kapayapan. Nyo ing kordero ning Diyos, nyo ing milalako king kasalanan ning yato, mapaladla ring mayayawos, king apuna ning kordero. Ginoya ka matangpantang bakero, dapat ikagay naman mo, sumaya namin. Ing katawan ng Kristo, Amen.
Buwan ka, karinganap ng mata, muling yami bayi, ingmengamos. Buwan ka, ingalipaning Ginoo. Buwan ka, O Maria. Ikarang nalimbanan ng balen at ligaya ni Israel, Maria. Ikarang nalimbanan ng balen at ligaya ni Israel, Maria. Pasbul naring banwa, aring paglakbesas lang. Dalan, painturo kang Kristo, sa upan mula ring anak mo, Maria. Maria, ingalipaning Ginoo. Buwan ka, O Maria. Ikarang alimbanan ng balen at ligaya ni Israel, Maria. Ikarang alimbanan ng balen at ligaya ni Israel, Maria. Manalangin tamo. Oy paming malugod, pengan miyang tinapay ning banwa. Ike naman sanang parangal king kapigaganakan, king Birhen Maria, misa na yaldo, makapakisulo kami, king kekang bangketi, ning alanang gambye. Itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Loko-loko po sa guli. Salamatan tayo po ing paring meni muna kay katamu, iamong Jasper Sanita, ing Parochial Vicar ning Holy Rosary Parish. Palakpakan tayo po. Pasalamatan tala naman po rin kay katamong sponsors and offerors ngayon aldongay ni yapin po ila ring balas San Antonio, den kay katamong senior choir, den Ladies of Charity. Makanta mo naman kay Engineer Jerry Vino, Engineer Antonio Mercado, Mr. Tarquin and Mrs. Remedios Basa,
Joel Lacanlale, Lamberto Santos, Policarpio Permejo, Loretta Perez, Irene Ginto, Beth Tiglao, Ellen Kiambao, Remedios Canda, Roberto and Irene Capulong, Joel and Merly Manalang, Esper Sibok, Emmy Malyari, Teddy and Alma Paras, tsaka po Sister Emmy Gutierrez. Lagi tamo pong tandaanan rin pong likwan na kay katamong mga santingamanong amon Jasper. I Santa Monica, ang po po ingindong birhen, igitamo po king pami biyebieda, deta pong superlative. At tatandaanan nyo po. Opo. Among Jasper, dakala salamat po, king pamanunguyo po, kalupa na po ning indong birhen, tinanguya po. Yan po yung Santa Monica. Kini pong imbitasyon, kining pamagnobena kang apong Monica. Pasibayo po, palakpakan tayo po. Bukas po, ing paring magmisa kay katamo, yapin po yung Reverend Father Ervin Justin Pineda. Kita-kits tamo po, pasibayo, bukas. Talakad ko. Talakad tapong eni, bang pugayan, ing kaya katamong patron, kabang midadalit siya, ing kayang imno. Bayo kaya po biyain tauling bendisyon, bisa ko mo naman pong magpasalamat, kaya kayungan pong pesitagon, king kaya katamo pong pamagsadya, pamangadi, pamagnobena, parangal para king kaya katamong kaluguran na patulunan, iapong muni. Dakala salamat po kaya kayo, lalong-lalo na po karing kaya katamo pong pari, king Santa Monica Parish, panimuna na po yung kaya katamong kaluguran na Kura Paroko, Father Arnie Serrano, ampoing talasaup na po, akaluguran ko mo naman, iamong fiel pareha. Pasibayo po, dakala salamat kaya kayo, Viva Apong Monique! Viva Apong Monique! Inginuman tabeya kaya kayo, at bendisyonan ako nin Diyos, si panglubos mayo payang ipa, inganak, ating banal na Espiritu, imisa tamo pumidaw ne, umen ako king kapayapaan. Salamat Diyos. Layuan ang lupo, pagyasawa tinggap mo, pangisling asawa mo, bibabata at tinggap mo. Kaya
sa induming Santa Monica, anak mo ni Agustin, King Diyos pinakit niya rin, at kayang alarin, naking iglesia sumuyuyarin, sakripisyo